Tere päevast, lugupeetud vaatajad! Minu nimi on Martin. Ja mina olen Adele. Alustame Tudeng TV esimese uudiste saatega. Täna saates 31. oktoobril toimus Tallinna Ülikoolis konverents Loovus ekraani ees ja taga. Tallinna Ülikooli kammerkoor võitis Itaalias 2 kulddiplomit. Keelekohvikus kohtusid hispaania keele huvilised. Stuudios on üks TLÜ lektoritest, imagoloogia dotsent Linnar Priimägi. Janet Õunapuu toob meieni tuletõrjeõppuste põnevamaid palad. Eksperiment. Kus asub parim kohv? Spordiuudistes räägime võrkpallist. Ja nüüd kõigest lähemalt. 31. oktoobril leidis aset meediakonverents Loovus ekraani ees ja taga. Tallinna Ülikooli ja Eesti Rahvusringhäälingu koostöös korraldatud konverentsil arutleti, millised on loovuse arendamise ja rakendamise võimalused meedias. Keskenduti televisiooni teemadele. Tudeng TV püstolreporteriks oli Kätlin Hallik. Kuidas kaasata paremini nooremat auditooriumi, kes võib-olla nii palju ei veeda aega enam teleka ees? Jah, ma arvan, et üldse selles kontekstis rääkida, et telekas ja noor inimene, et selle jutu võiks nagu rahulikult ära unustada. Seda on 10 aastat igal pool Euroopas räägitud ja konverentsidel arutatud, kuidas saada noort inimest teleka ette. See ei ole kuskil õnnestunud ja ma arvan, et selle teadmise pinnalt võiks rahumeeli öelda, et ärme sunni noort inimest tegema midagi sellist, mida ta ei taha teha, mida tal ei ole vaja teha. Ta istub oma arvuti ees, ta kasutab oma mobiiltelefoni või tahvelarvutit, mida iganes. Pakume siis sinna seda sisu, et võib-olla see on ainuke lootus, kuidas avalik-õiguslikku sõnumit viia noorte inimesteni. See on asja üks pool. Asja teine pool on veel see, et elu on väga-väga hästi tõestanud, et kui saadakse vanemaks, siis hakatakse telekat vaatama, mis siis, et noores eas on tekkinud mingid teised harjumused. Oma meediatarbimisharjumustest rääkis Londoni Ülikooli televisiooni ja digitaalse kultuuri lektor James Bennett. I probably use my phone the most, and I use that as both a communications tool in terms of both email and Twitter. I use it as a device to entertain my son. I use it as a work device, and it kind of merges all those different identities that I have as a parent, as a worker, as a person who's seeking entertainment, as a person who's seeking more information. Balti filmi- ja meediakooli televisiooni õppejõud ja meediaosakonna juhataja Hagi Shane rääkis oma ettekandes videote ja filmide kaasamisest õppetöösse. Ja nüüd üks õpetaja on integreerinud need erinevad vanapagana probleemi käsitlused ja kogu tema selle maailmavalu ja erinevad lahendused, kunstilised lahendused ühte tunni konspekti. Lisaks rääkis Shane erinevatest filmidega seotud töölehtedest, mida saab nii keeleõppes kui ka teistes tundides kasutada. Tegelikult läheneme niisugusele uuele ja väga spetsiifilise ja minust väga perspektiivsele valdkonnale, mida võiks nagu nimetada ekraanide pedagoogikaks ja ma usun, et me siin Tallinna Ülikoolis hakkame seda suunda kõvasti arendama. Erik Moora ja Tõnis Leht Katapult Filmsist rääkisid tujurikku ja näitel innovatsiooni võimalikkusest telemaastikul. See läbimurre sünnib ikkagi nagu väga suure entusiasmi ja sellise kollektiivse vabatahtliku pingutuse tulemusel. Tänapäeva noortel tudengitel selles mõttes on need võimalused ikka, ma arvan, suuremad ja paremad. Ehk siis tehke regulaarselt oma neid hiidansipeid ja ühel hetkel see juhtub. Jätkame muusikateemadel. Tallinna Ülikooli kammerkoor võitis 10. rahvusvahelisel koorikonkursil Incanto sul Garda Itaalias 2 kulddiplomit. Esikohale jõuti kõvas konkurentsis. Võistlustules oli 36 koori. 10. kuni 13. oktoobrini toimus Itaalias 10. rahvusvaheline koorikonkurss Incanto sul Garda. 12 osaleja riigi hulgas oli ka Eesti esindaja, Tallinna Ülikooli kammerkoor. Võistluselt toodi koju 2 kulddiplomit, folkloori ja vaimuliku muusika kategooriates. Koori dirigent Merike Aarma hindas konkurente kõrgelt. Seal olid suurepärased, väga meisterlikud koorid Norrast, väga heakõlaline, väga suur 100-liikmeline segakoor Sloveeniast, Tšehhi tüdrukud, kes astusid üles mitmes kategoorias ja imepäraselt ilusti laulsid.
Sel aastal on kammerkooril selja taga juba 2 edukat konkurssi. Iga konkurss tähendab lauljate jaoks suurt koormust. Lauluproovide, laululaagrite, partiide õppimisel, partiide kontrollimisega, nii et see ei ole mitte 2 korda nädalas käia proovis, vaid seal on laupäevad, pühapäevad, individuaalne töö veel vokaalpedagoogiga, nii et see on olnud väga suur koormus. Kammerkoori vanema Jürgeni sõnul on koori saavutatud edu üheks aluseks koori ühte hoidmine. 29. oktoobril toimus järjekordne International Clubi keelekohvik. Tudeng TV reporterid käisid kohapeal uudistamas, mida üritusel keelehuvilistele pakutakse. Keelekohvik toimub International Clubi eestvedamisel. Uurime ürituse korraldust ning millised on eesmärgid. Alustati sellega eelmisel kevadel, see aasta on see 2. korda ja ilmselt idee sai alguse, et inimesed saaksid paremini keelt õppida. Rohkem nagu mitte keelt õpetada, vaid anda väljund, et keelt saaks ka harjutada. Tuleb üles otsida meie Facebooki grupp Language Cafed OAS, mis on hetkel täiesti vaba, tuleb lihtsalt oodata, et keegi ära kinnitaks liikmeks ja siis selle kaudu oodata, millal toimuvad järgmised üritused. Külalisesinejad teevad ülevaate, kuidas ettevõtmine sel nädalal läbi viiakse. Hi, my name is Anna. I'm from Spain. I'm going to talk about myself again, about my country, the culture of my country, how are the studies there, how are the things going there. Then we are going to make some games to learn the numbers, the colors, and we are going to make a bingo with some basic words. Järgmine kord on meil prantsuse keel, kui ma õigesti mäletan. Meil tuleb veel 3 korda üldse, 1 prantsuse keel, 1 itaalia keel ja siis viimaseks korraks ka eesti keel. 7. novembril ootavad TLÜ ööl kõiki huvilisi ööloengud ja pidu hommikuni. Tänavuse öö läbivaks teemaks on Öös on asju. Oleme kutsunud stuudiosse Tallinna Ülikooli imagoloogia dotsendi Linnar Priimägi, kelle loengu teemaks on seekord ööelu. Tere tulemast saatesse. Kelle ööelu seekord käsitlemisele tuleb? Ma ei tahaks olla isiklik, aga ma ütleksin, et teie. Millisena te siis minu ööelu ette kujutaksite? Kui ma ütlen teie, siis ma ei mõtle teid mitte personaalselt, vaid ma mõtlen umbes teieealisi inimesi. Mis on kõige eriskummalisem juhtum, mis teil on öösel aset leidnud? Kõige eriskummalisem on öö puhul olnud see, kui ta otsa saab. Et kahju? Vaadake, see on nagu Jaak Juvala omal ajal laulis seda, et on kahju küll, kuid öö meil lõppema see peab, jah, see suveöö, jah. Aga mida te ise ootate TLÜ öölt? Teate, mina tulen sinna ainult loengut lugema. Mind kutsuti ja niimoodi see on minu tagasihoidlik ülesanne rääkida midagi kultuurisemiotikast ja öö käitumise eripärast. Ma vaatan, et Aleksei Turovski tuleb ja räägib seal loomade käitumisest ja ööloomad on ju kiskjad. Need tulevad öösel, tulevad saagi järgi. Ega mingis mõttes me oleme kõik nagu loomad, ainult et meil on selles. Meie öö ei ole loomade öö. Loomade öö toimub looduses, aga meie öö toimub kultuuris ja tsivilisatsioonis. Mida te ise konkreetselt tahate tudengitele edasi anda? Iga õpetaja täiesti absurdne, kuid täiesti arusaadav missioon on teha niimoodi, et iga õpilane oleks tema sarnane. Aga te ise teate, õpilased, see on väga keeruline materjal ja mitte keegi sinu sarnaseks ei hakka. Ja see oleks ka tobe. Suured tänud teile siia tulemast. Kohtumiseni. Kolmapäeval 30. oktoobril korraldati Tallinna Ülikooli Maare ja Nova majas tuletõrjeõppus. Tudeng TV käis kohapeal uurimas, kuidas õppus aset leidis ja mida sellest kõrva taha panna tasub. What is happening right now? An exciting moment in our lives that's going to change it forever. Now we know how to evacuate BFM in the case of fire.
Nii, kas olete üllatunud? Üllatunud ei ole. Ma olen tegelikult EKA-s, mul 4. korrusel tunnid ja siis mind tiriti alla sealt ja nüüd ma ei tea, mis toimub. Kas teie meelest on tuletõrjeõppused õpetlikud? Ma ei tea, ma praegu ei õppinud väga midagi. Ma arvan, ta on hea vaheldus. Ma oleks selle talvel teinud, praegu on liiga soe inimeste jaoks. Aga tuli võib igal ajal puhkeda? See on tõsi. Kus teie olite parasjagu, kui toimus tuletõrjeõppus? See on tuletõrjeõppus. Ma sain aru, et nagu ikka läheb automaatika rikki ja hakkab lärmama. Ma olin siin samas, kui tuletõrjeõppus algas. Me olime siin, just selles kohas. Tegelikult siin selle klaasi taga, kui hakkasid kellad helisema. Me lihtsalt olime ette hoiatatud ja päris ausalt vastates me otsustasime tulla välja. Kas teie meelest on tuletõrjeõppused vajalikud? No kindlasti on, sellepärast, et ma arvan, et see riskikoht ongi see, et alarmid lähevad kogu aeg niisama tööle ja keegi, siis kui päris tulekahju on, siis keegi ei viitsi ennast liigutada. Et selles mõttes on ka mõistlik teada, mida siis teha, kui tõepoolest tulekahju peaks puhkema. Ikka. Tuletõrjeõppusi tuleb teha nii, et nendest kasu oleks. Kui ma ei ole veel üldse klassi jõudnud ja ootan välja, siis sellest ei ole kasu, siis ma ei õpi evakueerimist. Aga praegu võib-olla õpin, ma ei tea. Kus teie viibisite, kui puhkas tuletõrjeõppus? Oma kabinetis. Ja mis teie mõtlesite, kas te teadsite, et on selline üritus? Üldiselt küll, sest ma olen korruse eest vastutav isik ja mina pidin vaatama, et kõik inimesed oleks nendelt ruumidest väljas, mis minu haldusalasse jäävad teisele korrusele. Mis te arvate, kas see õppus oli õpetlik täna? Tähendab, ma arvan, et igal juhul, sellepärast, et muidu kui tekib ikka reaalne olukord ja oht, et siis ma arvan, et inimesed ei oska üldse mitte midagi või lähevad paanikasse. Nüüd vähemalt nad on ühe korra läbi teinud ja eelkõige ma arvan, see oluline mitte niivõrd inimestele või pigem just ütleme vastutavatele töötajatele, ütleme, kes on siis turvatöötajad ja näiteks kaasa arvatud mina, kes on korrusevanem, et mul oleks täpselt teada, mida mina teen, mismoodi ma reageerin, kui siuke ohusituatsioon on. Tuletõrjeõppus läks suhteliselt hästi, et üks evakuatsioonitrepikoda, mis oli nagu suitsuga täitunud, et üks inimene ainult tuli läbi, et teised valisid ohutu ja turvalise evakuatsiooni teed, läksid ohutult välja. Tudengi puhul on see, et kui hoones juba ükskord siin rakenduvad kellad, siis tudeng peaks hakkama hoonest lahkuma. Et kellad on siin ka viivisega, aga see on selle jaoks, et saaks häirehõiksust kontrollida, et need on teised isikute rollid, turvatöötajad ja maja haldurid, kes tegutsevad ennem juba, aga kui kell juba käib, siis tudeng peab teadma, et ta peab hoonest lahkuma. Uni on usina tudengi suurim vaenlane. Kust saada Tallinna Ülikooli kampuses kõige paremat kohvi? Uuris Tudeng TV eksperimentaalmeeskond. Tere, mina olen Johan ja täna lähme kohvi jooma. Käime läbi kõik 4 ülikooli kohvikut, et saada teada, kust saab kõige paremat kohvi kõige odavama hinnaga. Ja kuna minu arvamus ei loe mitte midagi, siis on meil täna siin 4 spetsialisti. Sina oled meil siin 15-aastase kohvi joomiskogemusega. Kuidas tundus, kas täna oli midagi uut või on kõik vana olnud must kohv? Ma olen alati arvanud, et masina, automaadi kohv on kohutav. Sellepärast ma ei joo kunagi ilma piimata. Kunagi jõin jäätisiga. Kui tihti sa kooli kohvikust kohvi ostad? Väga tihti. Ma olen väga suur kohvi armastaja. Kas sul on meie koolis ka kindel kohvik, kus sa kõige tihemini käid? Ei ole. Ma lihtsalt jooksen läbi sealt, kus ma kõige kiiremini kohvi saan. Sina oled meil siis see inimene, kes kohvi üldse ei joo, kuigi sa oled ikkagi täiesti üleval ja ei maga. Räägi meile sellest. Ma ei joo tõesti kohvi.
minu peres ei olegi väga traditsiooni kohvi juua, et me oleme rohkem tee-inimesed. Ja see oligi meie selle nädala test. Saime teada, et kõige paremat kohvi saab Terra majast tudengi kohvikust. Nii et kui teil on 1 euro taskus ja te tulete kooli, siis te loengus kindlasti magama ei jää. Nüüd sporditeemadel. Tallinna Ülikooli võrkpallinaiskond sai eelmistel nädalatel tunda nii võidumaitset kui ka kaotuse kibedust. Lõppenud nädalavahetusel toimusid tudengite meistrivõistlused võrkpallis ning üliõpilasmeistriks tuli Tallinna Ülikool, kes alistas pingelises finaalmängus Tallinna Tehnikaülikooli geimidega 2-1. Eesti karikavõistlusel kahjuks aga veerandfinaalist kaugemale ei jõutud, kaotas mõlemad heitlused TTÜ-le. Balti liigas kogus esindusnaiskond 1 võidu ja kaotuse. Eesti karikavõistluste veerandfinaalis kaotas Tallinna Ülikooli naiskond nii võõrsil kui ka kodusaalis TTÜ-le geimidega 0-3. Käimasolev mäng on Balti liiga raames, kus Tallinna Ülikool võõrustas lätlaste Riia Stradina ülikooli ning kaotas napilt 2-3. Otsustav geim punktidega 16-18. Allajäämine heastati aga järgmisel päeval, kui alistati teine Läti naiskond MSG Seltaleja geimidega 3-1. See aasta toimub Eesti ja Balti liiga koos, ehk siis toimubki ainult Balti liiga turniir samamoodi nagu meeste Schenker liigas. Naiste Balti liigas osaleb sellel hooajal 6 Eesti, 4 Läti ja 2 Leedu võistkonda ning ülikool hoiab 4 punktiga 6. kohta. Tabelliider Kohila on pidanud 1 mängu rohkem ning kogunud 8 punkti. Eesmärk oleks jõuda play-offi ehk siis 8 tugevama hulka võimalikult kõrgel asetusel ehk siis mitte kohtuda kohe esimese võistkonnaga. Kontrollmängud ja ka see mäng on näidanud, et on võimalik kõigiga mängida. Samuti punktisüsteem, kus 3-2 kaotus annab ka 1 punkti, annab võimalust siin pürgida kõrgemale. Et tasapisi 1 mäng korraga ja Eesti meistrivõistlused toimuvad kevadel, millest ei oska veel täpselt midagi öelda, et vaatame, mis siin Eesti võistkonna tase on, sest palju mängeid on vahetanud klubisid ja täpne jõudude vahekord on veel teadmata. Järgmine Tallinna Ülikooli naiskonna kodumäng toimub taas Balti liiga raames, kui Lilleküla gümnaasiumi spordisaalis kohtutakse 16. novembril kell 12 leedulannadega. Päev hiljem kell 3 TLÜ pallisaalis aga teise Leedu klubiga. Kõik huvilised ja fännid on naiskonnale kaasa elama oodatud. Olge kohal! Tänaseks kõik. Kohtumiseni järgmisel nädalal. Kohtumiseni!